Kumusta ka mo mga kababayan? Kumusta ka? Waray ba ako pasalubong? I'm sure madamo indara kay tikang kaabro. Kumusta ka? Pwede ba ako mangutang? I'm sure madamo in kwarta kay tikang kaibang bansa. Umuli ako ha Pilipinas, Domingguhan kulo para magpahuway at magbakasyon. Siyempre uputuan ng pamilya, ganda mo damo pahira, pero may datig dala nagpaabang, amo aniya siri. Kumusta ka? Waray ba ako pasalubong? I'm sure madamo indara kay tikang kahabro. Kumusta ka? Pwede ba ako mangutang? I'm sure madamo in kwarta kay tikang kaibang bansa. Nung diri pa ako mag-abroad, waray man lang mangumusta kay maarang ira nga pawaray-waray. Amo talaga at kinabuhi, sanglit mahibalongan masanay. Diri nga tanan nga tao tinuod, haimo plastik kaimo. Pag ikaw ang mariko, madamuhan lintahay mo, kaya ikaw na maghiro kay may magchat-chat mo. Woo! Kumusta ka? Waray ba ako pasalubong? I'm sure madamo indara kay tikang kahaabro. Kumusta ka? Pwede ba ako mangutang? I'm sure madamo in kwarta kay tikang kaibang bansa. I'm sure madamo in kwarta kay tikang kaibang bansa. Kumusta ka?